Ti na inchitigamente gento gekororo. Indio visiumu gavana kurugari and the county government. Ikiagera gari bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ni stadium mo swa ali no visiumu gavana. No nyana ni wachi to kanyara mpaka no abaskari wote ni no. Na kiasi mwananchi kawaida. No abaskari tinda duwana magana abaskari. Lakini mheshimiwa governor, why did you decide ngekora kwa mwete ku ofisi yase egesero kya Gusii Stadium? Litangandi ante bega. Mo governor onoli orwetororo. Obisi kemanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebe. Ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengere konya banya abandon. Ntu ankonya tukalengere ligasi ya ngo koleka na yange mitinye bere tatu lakini yairegeka probably nyasaye kawanja Januari na kuturasi wanza kutumia obisi ye governor but again tiango te stadium nengiere again era alia kero monta agocha orra mangana alio bwe bibonge bwa enkokolekana chikoldo mal takalitiki taiyo ogocha gali wa isaransa wasabigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire stadium kyo sinjire gari chingia sana ekitogo tumia esbono nonye chire chinke ne chinke chire lakini totaka mupira ime sobis ega so koraba ego omuntu nacha konyororo na gwikiroro bamura bali mbayo ega gose montra bawo cha konyororo gabana Agero mheshimiwa governor, abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga Bono serikali ne kura abanyanyimbo abanyanyimbo bawo na na nino isani tena barabo timenyete naenda wananchi ababa wachire kero kendo tete ko kwanya wananchi ko bano ene ndagira kwanya waranga kero kende omuntu bamura ambayo bamura babanane nabake
abana bana nabake nimbwate abaisi abana nabake bale aba muraba maete me kole na begosoka no ne town